we are the ambassadors. So xa usiyoba KFC ufika kukho umuntu onuka uMcDonald's awunoba ne-question mark wena. Uzoxaka uba hayibo emepha ekuseva uzoba ne-question mark. Uba hayibo lo muntu yena kuthina enganxibanga impahla ezibhalwe KFC. Why use? Because funeka represent u-KFC. And sucinga uba kukho indlela yokuba funeka unxiba apha ecaweni. Then xa uphuma apha ecaweni uloge out unxibe ngenye indlela. I-salvation is 24/7. Ungacingi uba yenzeka kanjani. Le ndlela ongayo apha yindlela ekumele ube yiyo xa uphaphandle. Ungamvumeli uSathane aqhathe. Umane uloga out uloga in ku-salvation. Akuloga out and log in. Umane ubalekela kuYesu, uhlala kuye. Akubalekelwa kuYesu. Ubalekela kuYesu xa ubusezweni in the kingdom of darkness. Ubalekela kuye. Xa usawusindisiwe uhlala kuye. Athi uSathane andikwazi ungena kuthi kaloku there is a hedge of fire because uJob uhleli kuye. Sine. There is a standard in the kingdom of God. And uzukumyeka umuntu oselecaleni kwakho. Because awuzumphendulela la muntu phambi koYesu. Uzukumyeka umuntu oshumayelayo epulpitini. Umamela umoya oyingcwele. Umyeka umuntu one-25 years esindisiwe. Umamele umoya oyingcwele uba ufuna ntoni ngeyaphi impilo. Ithi xa igqitha apha kuRomans 12:2. Ithi then xa ingqondo yakho seyitshintshiwe utransform, then you will know. Then you will know the will of God for you, not for everyone, for your life. That is good, pleasing, and perfect will of God. Also, renewed. Then you will